Валийтар хьайса верг хелха валийта, мехкарий хелха бовлийта. ДӀалаха, дӀалаха, дӀалаха. Шу, шу, шен хир. Ай, барка, дика хила болуш бара кӀентий. Бека, хӀинца, хьо мел аьлча, церан тхьамда хиларе терра, церан воккха хиларе терра, царна хьалха ваьлла виъна хиларе терра, оцу Нажи-Юьртахула хьабаьхкинчу накъостий тхьамда, кхо бохург дан дезаш декхар долуш, церан тхьамда вайн массарна а вуьйш волу, везаш волу Бека ву. Цо ши дош аьлча, бакъахь хетара тхуна хьайна луучу кепара. Шайн кхиамах лаьцна а ала мегар ду хьуна, шайн культурах лаьцна а ала мегар ду хьуна, хӀумма а дац хьуна. Цундела хьалха вистхуьлуш хилла ахь тхан, ахь аьлча хаза дерш хьуна доккха баркалла ду. ТӀаккха шолгӀа делахь, хьуна йоккха исбаьхьалла ю, иштта болчу нисберш кӀелмахь ду хьуна, тхайга дакъа лаьцна ду хьуна, бакъо хилар. ТӀаккха хӀинца тӀаккха даккхий дина а ца долуш, со хӀинца ма нисделла. ТӀаккха ахь ма-аллара хӀинца хӀара тхьамда ву бохуш со а хилчахь, со муьлххачу агӀор дош дала ваьхьар ву кху кегийрех, тхайша болу баьхкинчу мехкарех. Шайга догӀу самукъа а доккхур ду. ТӀаккха хелха бовла, байт ала, сакъера, ша ерг и карматалш йоссу кхо ца дакъоссу. Цу сакъерман сатуьйсуш, хӀо хилла цхьана массо а. ХӀинца вай, шу воккха аьлча а ду хьуна, шу лакхара ву иза, Серебицын. Цо ладогӀа йиш йоккхуш хилча, массарна а хазахетара, цо лакхаза дуккха а хан йора, телевизорехь цо лекха а яц хьуна. И Ӏад хьокху вайна ма хаьа, дечиг пондар, Ӏад хьокху юккъера а дӀаболуш лаьттара, хера болу дела, иза хаийта, хӀара цхьаъ бен ву моьттуш вац цу агӀор и пондар локхуш. Цундела и Ӏад хьокху пондарца вайга ладугӀуш болчу хазийча муха хир дара техьа? Элимар, лакхахь. ЛадогӀа йиш хир ю-кх вай. Мел хаза бехаш, мел хаза аз долуш бу и пондар, муха боккхур бу вай къоман юкъера и дӀа? Баркалла хьуна. Массара кегий нах хезнаш а и Ӏамабар хӀумма а дац. Вуьшта вай гитараш, дӀо тӀера дехьанаш лекхар гӀуллакх хир дац, вайн вешан дуй, дисна мегар дац вайна. ХӀинца а, Бека, тарлуш делахь, шу мехкаш ду чӀогӀа хаза йиш локхуш бохуш, хьан хабарш ду. Цаьрга а цхьа йиш лакхийта тарлур дарий те вай мехкашка? Лакхийта, а? Хазийтал хьан цхьа йиш. И бара гуттар хьалхалера хелхар бала. ДӀалакхал, пондар, дӀалакхал. Бала саца ма бе, бала саца ма бе. Вала юкъа. ДӀато вот. ДӀато вот. ДӀато. Ай, баркалла, дика бала бара, дика бала бара. Вайна хӀинца а чу богӀуш хьеший бу. Цундела хӀусамдас бала сацабе аьлла, вай ткъа цунна сацор бу, юха а кхелха воккхур, юккъе ма аллара, и хьеший цкъа чу бахкийта вай. Чу дахка мегар ду, чу дахка мегар ду, хьадуьйла. Бакъахь хир ду, бакъахь хир ду, чу яхьа, чу яхьа. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам, марша догӀийла шу, хьеший. Хьан вай охьахаала метте, Зайнди, охьахаала. Охьахаала и метте, накъост охьахаала цунна улле. Маршалла. Зайнди, хӀинца шу хьадогӀу бохуш, шуьга сатуьйсуш, иштта хӀара жима бала эккхийтина доккхуш тхо а дара. Шу даьхкина, шу даьхкина бакъахь ду, Ӏаламат чӀогӀа. Цхьаболчу олу хир ду, даккхий хетахь, дегнаш суна хьайта, кхечаьргал кегий ду моьтту суна. А, ши цӀа? Цундела воккханиг наггахь жимачу юккъехь, кегийчу юккъехь хила везаш ву. Цундела тахана хьо веана Ӏаламат чӀогӀа бакъахь хета хьуна, могуш-паргӀат лелаш дуй шу, могуш-паргӀат. Дала бу хаза. Могуш-паргӀат. Дахан йоккху, дахан йоккху. Кхин цхьа хӀума дара, наггахь забар еш хуьлу. Хьох кхетта лекха ца хилча, со воккха ца аьлча мегар дац. Воккха велахьара, со лекхера вара аьллера ас. Цунний дайна а маца цхьаммо хаьттина бара царна, дайх шу, кегий домаш долу нах ма кӀорш мий ду шу, ма дегбаа мий ду шу аьлла. ДегӀ лекха хилархи, лоха хилархи хьесап дац, оцу кийрахь Ӏуьллуш долу дог дуй къонахаш хилча. Иза хьеха а дийр дац, делахь баккхийнаш бохург хӀун ду хьуна аьлча, цхьаболуш бехк билла ма бу, вайшинна кегий ма бу хӀорш. Цундела буьллуьйту те аьлла, делахь вайшинна ойла, дог ойла ма юзу кегийчу юкъахь лелаш, хӀинца жима дог ойла. Воккхачун воккха, жимачун жима. ХӀаа, мегар дац. ХӀинца таханлера хӀара сикъерам хьуна, хьоьца баьхкинчу хьешана цхьаъ бен вац, уьш хьакхачаза бу моьттуш ву со. Шуна луучу кепара шу самукъадаккха, хӀан метте аьтту агӀор суна. Тхаьш дерг дуй, и дӀагойтур ду тхо. Кегий нах кху метта гӀиллакхий, оьздангаллий, къонахаллий, стогаллий шайгара йоккхуьйтур Ӏаш болу кегий нах бу хьуна, Нажи-Юьртара дуьйна дӀа охьабаьхкиний, Мартан тӀера охьабаьхкиний, тӀаккха Шуьйтара а бу моьтту метта, тайп-тайпана йоккхачу атара, иштта тӀаккха мехкарий, суна хьайтара масийтта юьртара бохург санна хьабаьхкина мехкарий бу, кхин а тӀебогӀур болуш мехкарий бу. Хьо реза велахь, кхаьрца а хьай сакъера дӀа а, са а хаам дӀа а бийриг хир бу хьан, ну, кӀентий, хьуна ма хаъара, ши кӀулгаш санна олу вай, и тайпа Ӏаш кӀентий бу. Хьуна лууш кепара вай хӀара хӀинца хьо хьан накъост чу ваьлчара, хӀара бала дӀа а болур бу. Лаахь хьайца волуш волу накъост хелха а валийта, ца лаахь ладогӀа лууш шу делахь, эшаре а ладогӀуьйтур, иллига а ладогӀуьйтур, и шайла корматалла йолуш хаза Ӏаш сикъерам бу кхара. Шуна лерина дина а бу. Со хазахеташ ву, мехкан халкъан сий дойуш болу кӀентий, иштта оьзда мехкарий болуш, хаза синкъерам хилар товш ду, оьзда ду. Эшарна оьшу хазалла, хазаллина ца оьшу йиш яьлла. Муьлххачу гӀуллакхана оьшу шен хазалла. Тхо самукъа а долуш, ладугӀуш хир ду. Дуй, делахь, Муса, и вайн хьалхалера ширачу эшарех сикъерамехь ловзаргахь лукхуш цхьа йиш ю бара, шу баьхкина мехкарш цхьа йиш лакхийтахь, али. Оцу Мартан тӀера баьхкинчу хьешийн тхьам ду, Муса. ТӀаккха Нажи-Юьртара баьхкинчу накъоста тхьамда бохург дан меттавахьар Бека вай массарна вуьйш. ТӀаккха мехкарий тхьамда вайна ма-хаъара Малик ю. ТӀаккха тукъана ненан йишин йоӀ, дӀо лаьтташ ПетӀамат ю. ТӀаккха ша дерг ка мета пондар лохуш цхьаъ ву, шиъ ву, кхоъ ву, пондарш болуш бу, иллеш аьлла хӀорш болу, и сикъерам бу, и сикъерам шуна лерина, вайга хьоьжуш лерина, иштта дӀа бахьа дагахь вовшах тоьхна-кх оха. Схьахетарехь, телха. ЛадугӀур ду-кх вай цуьнга. БӀаьрге кхоллар хӀун ду теша? Дери хаа ца. Даг тӀе боьдуш некъ белхьара, цу чу хьажуш кор делхьара, хуур дара станицарой, ца даг тӀера безий бала. Цхьа балам бу хьуна гойтинарг, дешан хьаьжа. Станицарой, ца даг тӀера безий бала. Ӏуьйре сиха йогӀу вайна, сире сиха йогӀу вайна, Аскольнина дош делчхьани, де гатделла догӀу вайна. Аскольнина дош делчхьани, де гатделла догӀу вайна. Ай, баркалла. Чекхбаккхийча муха хир дара техьа? Товш хир ду. Шу сий деш шуна лерина и Ахь бехк ма билла, хӀунда аьлча хьоме генара бохуш хьеший болу, цундела бала сацийнера оха, хӀинца юкъе вала мегар ду. Хай, баркалла, вот вахийна цхьа Ӏаша хила вала хууш хилла Султан. А, Зайнди? ХӀинца ара дуккха а берш Зайнди вистхилийта муха хилла те бохуш, хабарш тӀекхуьуш ду, тӀаккха шуна синкъерам бохуш жима хӀара пал хӀиттош дохкуш ду тхо. ТӀаккха суна Ӏетарехь, хьоьца баьхкина хьеший, тӀаккха педучилищера мехкарий бу моьтту суна, баьхкина кхуза. ТӀаккха лаахь цаьрга йиш локхуьйтуш, хьо вистхуьлуш, доттагӀа лаьцна, къоналла лаьцна, гӀиллакхах лаьцна, ахь санна ала, хьуна санна хууш дукха бу аьлча, дукха а хир бац. Дукха хан йоцуш, Вагапов Тимаю, Вахи, шу дара телевизорехь. Дукха чӀогӀа хаза, массарна хаза, дукха хаза хьехамаш бара аша бинарш. Иштта шу хан ца хиларна баш дукха а ца деза. Делахь иштта къонахех лаций, доттагӀа лаций, тешамах лаций, вай хьалха заман чохь вай къонахаш лелийначух, иштта вай хьоьжуш болчу, кху чохь болчу кӀенташна хьехам бар тарлур дарий те хьан вистхила? Мегар ду. И дехар ду кхо массеран, уьш массо а хьоьга ладугӀур долуш бу-кх. Кхочушдан хала хӀума дац. Дала мукъалахь, диканиг лардан хьовсур ду вай. Вай халкъан дахарехь вай синкъерам даима дика лоруш хилла. Синкъераме леррина хаза, оьзда а, къинхетаме, хаза, мотт бийца, Ӏамо, ладогӀа а боьлхуш хилла ур-атталла. ТӀаккха дуьненан самукъадаккхар, и агӀо ю цуьнца. Хьекъале дерг дика ду, вай халкъан гӀиллакх-оьздангалла ларъяр мехала ду иза. Адамаш юкъахь, халкъ юкъахь да адамийн амалш. ГӀиллакхий, оьздангаллий вай ларъеш хилча, кху кепара лоруш хилла. Хьалхара, тешаме хилар, яхь ларъяр, къинхетам ларбар, адамалла лардар, доттагӀалла лардар, нахаца мегаш, тарлуш хилар.